mfethu lo uzongitshela ngento yamaye lo Izala hayi hawu ukutshelile ukuthi uyakuthanda ukutshelile ukuthi uyakuthanda ukutshelile ukuthi uyakuthanda na bheka mamela umthetho wangilethela into zokugeza ngiboshiwe yangithi uthi ngithini ngikuqoqele indaba emnandi engeke uze uyazi wabuye wangibhesuka wazongilanda ekhothi bheka wena uyadlala wena hayi wena uyadlala wena uyakanga wena uyakanga ende kokuqala bheka ungugogo kumjenti uyisalukwazi ugugile Pinkana ugugile uyisalukwazi ugogo and angeke uzobanga nami ipipi wena nginandaba nepitshanyana yakho leya mina wena ungazongitshela ngepipi wena mapipi amaningi angaka wena wena ungazongitshela ngale pitshanyana leya wena ungazongitshela ngepipi wena engakuniki next wena ume wena yini teknika yona uzolele ukuthi kunike isende hayi wena mina ngifuna imali mina wena ungitshela ngepitshanyana engakunike next wena ulibele udizela lepipi leyo ushilo umthetho ukuthi usazokudla qede Izala ene mina ngiyamnika leyo opportunity leyo ukuthi akudle ubani umjeni uzokudla qede ene phela mina from last year ngijolana naye wena ukudobha manje so usho njalo maye uyongisukelile bheka umbona ukuthi isilima amalanga lawo mina bengilapha uthola into zami lapha kuthini kuwe bheka nginandaba mina angizi nokuza nokuzobheka uthola amate wami uthola ichapchap indoda yakhe igcoka ichapchap lami uzongitshelani wena indoda yakhe igcoka ichapchap lami igcoka mina uzongitshelani wena into ozongitshela yona wena uzongixelela indoda indoda yakhe igcoka ichapchap lami uzongijwayela amasimba la uzongitshela uzolibela uthengana nepipi la mina ngeke ngithenga ipipi ngcono ngothengisa ibhaba nokuthi ngithenga ipipi wena ngithene kwakho ngiyenzeni mina ngoba ngikhulumanga next nawe uqala wangithuka kuqala wena ubona ukuthi uyisilima sentombazana wena uyisilima wena silima kabi lo uqala wangithuka kuqala nanginandaba naye mina ngabe benginandaba naye bekazobona okukhulu Pinkana nginandaba naye mina uPinkana nginandaba naye mina angizwe ukuthi ngithini wena kanti ubani umjeni yesinye usihle lapha enye into yangapha Ngiyamathanda sesikalabashi. Yakhetha nesesekhalabashi mowehla uthi Kwaze sifika balike. uzongitshela ngento yamaye lo from last year cabanga mina ngihlala ngitshela kaka yibo mina ngihlale khona in permanent mina ngihlalile lapha mina balibele bazi ukuthi ngumkoli ngihlala khona ngihlalile lapha angazongitshela lo ukuthi lo alibele hamba yoluna mina ngihlalile in permanent ngahlala lapha ngazongitshela ngale fucking seteni yenzayo wena uzokulanda mekalambile mengingekho uzokulanda mana mekufika mina kuba kayi-1 uyazi ngithi mina uyazi uzokulanda mekalambile mana mekufika mina kuba kayi-1 unesiphetho uyazi kuthi mekufika ulizi yacaca kahle kuthi mekufika mina yacaca wazi kahle vele uyazi wazi kangcono ukuthi mekufika mina kuyacaca nathi ukuthi nje angithandi ukukuzisa ubuhlungu shempe nabantu ngoba ngiyakubona ukuthi nawe uyazithandela mina ngimasi isikhathi sendoda isikhathi sendoda anginaso mina ngazongitshela usilima ngoba ipipi engakuniki next wena ulibele ubhizi unika ipipi imali usilima wena urasa mahala urasamahale wakho ubhale kuphi ukuthi wakho yabaleka
Jeno khona lo bangayo because amthola kaka lapha. Yo, ekabereni. Ma into le ya Eric, wathi uyoza ntuna mange wena. Hello Mzansi, welcome to Nkosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Now maparala to ayalwa adwela ini indot. The other one is saying ukuthi indot yami indot itakuwe mayilambile, indot ifuna ku itakuwe mayifuna ikhememe. The other one was saying ukuthi yami indodza amaphara oyithu guys uyabona nje lo mnyana nomabonakala ekudzeni but uyabona ukuthi vele insamba ayibambi kahle kulabantu laba nalo muntu labathi balula yena okuthiwa nje masingambona siyothwala tandla enhloko kwathina siyomangala sale sishaqekile ukuthi hayibo balwa impela bosesi nangumuntu labalwela yena. Please do comment what you think below down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.